Woo! Qaniatsi! Give me five. Hej meeqqat tamassi. Ullumikkut pulaartoqarpunga Mariana tikilluaqquniartigu. Juu! Hej Mariana. Sulilersugummaa massakkut. Trylledejliilerpugut. Mariana sananikuugami taava ilinniartikkaminga qanoq sanasassanersut. Taava eqqarsarlunga Mariana sanasinnaappagu ilissi aamma misilissinnaassavarsi nammineq. Aajuku akussagut. Qajuusat. Taratsut ikittuaraaraa. Imeq. Qalipaallu. Mariana unama taava qanoq iliussuup massakkut. Unkuilluguma. Aap. Qanoq annertutigissava. Arlaat. Tassa ilaa. Eqqarsaratta trylledejliiriarluta. Anginaarpara. Naamik. Ajunngilaq. Trylledejliiriarluta. Imaattorumaarpugut. Kokoskuulileerumaarpugut. Juullerpaluttut mamakujuttunik ilaa sanalluta. Nå, illit ukkuerassavigit? Unkuinnassasoralugit. Mikisuaq. Ha? Ja. Aat, kuinnaq. Immaqa tamaat. Ukkuerassavigit? Tamaat. Ja, tamaat. Unkuinnarlugu. Unkuinnassatut. Ja. Kueraramik. Aalatilaariarlugit. Taava. Qanorooq una. Misilissaq. Immaqa suli. Suli. Tassa. Tassa. Taava aalaterlugu. Taamaattuleqqillugu. Yes. Suli. Tassa. Aap. Kaa qalipaataa kusanaq. Aamma. Yes. Nippoqqaalittarpoq. Nippoqqaalittarpoq. Taava. Tassa taakkua taava soorlu pinnguarisinnaapput imaattunngorlutik. Pisiniarfimmi immaqa pisiassaasartaat nippoqqulaartut ilaa. Soorlu taamaattunnguusallutik. Uku. Taava arlaannik soorlu assersuutigalugu immaqa nunaqarfimmiikkussi periarfissaqarpallaarnissaq soorlu taamaattumik pinnguassinissamut. Nammineq sanasinnaavusi. Immaqa aamma juullimut kammalaatisi ikinngutsisi. Oqassuunga. Taamaattumik sanaakkiarlugit. Puuaqqamik arlaannik immaqa poorlugit, immaqa marmelaade puukuanik. Arlaalluni puukuanik pooriarlugit. Taava tunisinnaavasi. Qanoq torrakkununnga. Illit nuannarisalerpit taamatut juullimut tunisillutit? Ha? Ila. Kamma. Poortukkaniinngitsoq. Poortukkaniinngitsoq. Oj. Taava soorlu suna. Makku. Nå, immaqa kuiseqqilaarutta. Assami qalipaatai. Oj, immaqa tassa naammatsiliivippoq. Taava tassa ila soorlu ullumikkut takuakku Mariana pinkimik taamaattuuteq pinnguarerujoorluni. Qanga sanagassiuk taanna? Angajugaq. Pulaarnerani. Aa. Oj, una soorlumi naammatsilersoq. Taava soorlu marraasanngussagami. Arlaannik pinnguarujoorsinnaavoq. Ullut qanoq pinnguarisarpiuk? Pinnguarujoorlu. Wow. Nippoqqaaluppoq aamma uanga. Aa, nippoqqaal-. Una soorlumi piareertoq, ha? Takulaassaviuk? Taamanna. Oj. Aatsaat uanga inileramali taamaattumik sanavunga. Oj. Taava soorlu pinnguarujoorsinnaavoq. Arlaannik immaqa soorlu sanarujoorluni. Arlaalluunniit. Takuuk. Nippoq. Taamaattussaq. Maalaterluaraanni. Tassa ila imaallaammi ajornanngitsuaqqamik pinnguamik sanalaarpugut. Pinnguarilluarneqarsinnaasut meeqqanik arlaannik. Soorlu pinnguarujoorlugu. Ila. Maaliani ilinniartikkamik. Imaallaat ilikkarpara. Imaallaat aamma ilissi isiginnaartut ilikkarparsi. Nå, erniinnannguaq pinnguaraassavit. Erniinnannguaq Kukuskuuliliassaagut tassa. Juullikkunni mamakujuttuineqarsinnaasartut aamma. Taakku aamma ajornaatsuaraapput. Taakkuna sanarujuulerpugut. Piareerpisi, piareerpit, Kukuskuulilerniarsinna. Aap. Aluu, aluu, aluu. Ja, tassa massakkut ima Kukuskuuliliilerpugut. Maaliana, piareerpit? Aajuku issiinngissat. Cirka 100 grammit missaat. Nukeriarkit. Sioraasat aamma 100 gram missaat. Kueriaruni. Aamma uku taama amerlatigipajaartussaapput. Affai. Affaat ateriarutsigit. 200 grammigami ukua. Affaata atissavagut. Taamaaleriarlugit ukua atuissavugut. Aterumaaratsigu takatikkumaarpara ila. Taava ukua kakaoveerannguit marluugamik. Sanallugit maani misilereerpit? Kokoskuul. Kokosikallit. Nalunaatsuaraq. Uku qalitaat marluk. En. To. Qalitaat marloriarlugit. Taava una makkariinnaarinnguaq. Una. Qalitaa ataaseq. Immaqa imaallu. Ja. Taavalu imililaarlugu 1 deciliteringajaavik. Halv deciliteringajaavik. Taava oqassuunga. Aalateruni ammalortuliariguni. Kokossinik tanikkiarlugit taava piariissat nillersaarlugit. Piareerpoq. Aalaterfaarittussaavarput. Akoorlugu tamarmik. Tassa tamakkuupput soorlu juullikkunni ilaanni soorlu atuartut akiginiaagaangamik arlaalluunniit aamma imaattoq. Akiginiarneqartartut. Nuannarineqarluartartut aamma. Nammineq sanallugu ajornaatsuaraasarput. Aamma makkunani soorlu makkariinani imaattussagaanni atorneqarsinnaasarput soorlu naasunik sanaat. Taava soorlu nersussuarminngaanniit sanaat atortariaqarnatik. Soorlu taava imuut. Laktoseqanngitsut. Nammineerlunga uanga taakku atortariaqarpakka. Naasuminngaanniit tantut sanaat kokoskuulilioraangama aamma mamartortupilussuupput. Kisianni ullumi pisiniarfiliarama soqinnginnami. Maaliana uunga imaatilaarpara. Piariilivippoq. Soorlumi ila imaat imertaa amigalaalaartoq. Naluara. Annikitsuaqqamik. Uuttoreerpit? Imaattoq. Isilinnikuuit? Eqqaamavigit? Maaliana tassa ullumi ikiortoriavara. Maalianera ullaaraatsuk kooravila. Nuannerta. Ha? Ja. Susu angajut. Araatsukkoorassi. Ai. Angajulli ila araatsukkoornikuugassaq. Ila. Nå, Maaliana. Aak piariilerput, taava takussavat. Tiguseriarutta. Ammalortuliariarlugit. Tassa massakkut piareerpoq, Maaliana piareerpit? Takuuk. Tigusissaanga, tigusiguma ammalortuliariarlugit. Uunga qallissaaq. Taava kokoskuglinngorpoq. Ilami tigusissaaq. Ammalortuliarinissaaq. Soorlu aamma poorulioraangat imatut ammalortuliortarpugut. Imaalioriarlugu. Taava imaaliorlugu. Ia. Aalaterluaannassaaq imaaliorlugu. Immaqami annikitsuaqqamik. Imileqqilaalaalaala. Ila. Taava soorlu nippoqqaarnerussaaq. Immaqa imertaa. Mikinaasimagakku. Aa, ia, kaapikkoringa. Taava kokossinik tanikkiarlugu. Ia, soorlumi pittannguummisa. Taava tiguseqqikkiarlutit. Tigusiinnassaatit. Pittannguumigooq katagarnera. Taava tassa ila ammalortuleeqattaareerutta. Ammalortuleeqattaarutta. Køleskabimi nillarsaariarlugit. Nagusinnaappassi. Sivikitsuaqqamik. Uani ikisuararsi. Aa, taava. Peqattaalaarimaarpugut. Immaqa aamma ilisareerpasi siullermik sananeqaqattaarta. Igasariaanngitsut nammineerlutik sanasariaannaat. Aja. Oh, nej. Ataasinngorpaqqippat aallakaatitsiumaarpugut ukioq manna naggataa. Juullilernerani maani KNR-imi orpiliartugut. Meeqqat takkuttoqassaangamik. Qilanaarnaqaaq. Uku kokossitai kisianni uanga aamma. Imaallaat aamma ilikkarpat, illit sanasariaannanngorpat aamma ilissi. Ila uanga soorlu trylletaa ilikkariga, illit ilinniartinnikuugamma. Oj. Iluatsippa? Ja. Uanga ilaanni ammalorpallarnera. Saama. Maaliana taava meeqqerivimmi soorlu arlaannik aamma kaageriliortarpisi? Aa. Nammineq sanallusi. Aa, wow. Juullilernerani aamma uleruttarami. Illit suliorlutit nuannarinerpaasarpiuk? Kaagit. Kaagit. Haja. Ha? Qanormaa siaagasoq. Ammalortoq. Ai, kusanaq. Aa, kukikka. Ituani. Ii, kusanaq. Soorlu isumassaarukkaanni juullilernerani. Aja. Oh, nej. Juullilernerani pajuttuisinnaavusi. Soorlu immaqa aatsaat illuup qakku. Arlaat sanaakkiarlugit aamma tunissutigisinnaasut pajullugit. Kusanalaartumik poorlugit. Illit juullilernerani suna erinarsussallugu nuannaarnerpaasarpit? Juullerpaluttut. Erinarsortarpit? Suna nuannarisarpit? Uanga oqassuunga. Nissiaratsi. Qanormaa. Taanna nuannarisarpara. Nuannertarmat illit suna? Texas Cowboy. Aa, juullisiutaanngikkaluarpit. Aamma nuannarisarpara. Marianne, qassinik ukioqarpit? Sisamat. Marianne sisamaannarnik ukioqarluni tassa. Takuliliivippi? Qaqugu inuuissuussivoq? Meeqqat ulluanimma inueqarput ilaa. Ai. Taava inuuissioraangavit oqassuunga. Meeqqat tamarmik sinerissami persuarsiortarput. Ii, meeqqat ullorigamikku. Naammassigaattarput. Qanoq iliviuk ukunani sanillutit? Ukunani kookuskuli. Uanga imaanus. Ja. Ja. Angerlarsimaffinni nammineerluni aamma sanasinnaassavit taakku? Ja. Oh, nej. Aja. Oh, nej. Marianne, illit nissiaqqanik takoqqaarpit? Ilissinni nissiaqqinnasarisarpit? Naa. Naalattarpat. Naalattarpat. Oh, soorlu qanoq? Qanoq soorlu naalallutit? Susarpit nissiaraatisit? Susarami nissiaraatisit ilissinni? Asaasarpat. Asaasarpat. Qaniluaq. Uanga nissiaraaterput aamma asaasassagaluarpoq. Iluu. Toqorsaavoq. Toqorsaalluni. Ila nissiaraataa eqiasuussisia nuannaartoq. Qanorluunniit taamaattumik nissiaraatit. Arlaatigut soorlu taava aamma allagarsisarpasi nissiaqqanik maani? Malia. Allagarsinikuuisi nissiaqqanik maani? Aa, qanoq? Nuannersoq. Aa, qanorluunniit nuannequtigisaramikkit juullilernerani sorpassuit allagarsilaartarluni nissiaqqaninngaanniit. Uu, ammaloqqissaartoq. Nå, piareerpugut. Ukua nillarsilerpavut køleskabimi ilillugit. Taava nillarsernerani assai asassavagut toqorsaalaarlutigu. Ila. Aluu, aluu, aluu. Ja, tala. Nillarsereerlugit naammassipput. Uuttussavagut. Mamaq. Ja, mamaq. Sioraasat, issiagissat, kakaavik, kokossik, imeq. Punnerlu. Atorlugit uku sanavagut. Ammalortoq. Imaallaat aamma ullumikkut Mariannep ilinniartippaanga trylledejimik sananeq pinnguaq. Taava uanga Marianne ilinniartippara kokosskoliliorneq. Taakku juullikkunni atorluarneqarsinnaapput mamakujuttugineqarlutik. Aammalu ajornanngitsuararlutik. Massakkut uunga ataanut ililerpara opskrifti. Ukua kokosskolit qanoq sanasinnaanersut. Takuuk. Akuinnarlugit. Ja. Marianne, qujanarujussuaq pulaarsinnaagavit, nuanneqaaq. Imaallaat aamma trylledejiliorluta ilikkarpara, aamma meeqqat aamma ilikkarpaat. Ila. Meeqqat baayyissavagut. Bye. Bye. Ila. Nå. Neriuppunga aamma ilissi ilikkagaqarlusi. Ullumikkut aallakaatitsinerput naammassiniartaalerparput, tullissaani takuss. Bye. Peqqilaarpunga. Aammalu uffa. Hallo. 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 Hallo.